from this to this. Kasolid North, nakita yu ka din daytoy asinamit asinan ulet ti Cortena, laksid ti kinatangken na, alis tulaeng amarunaw iti uneg ti bibig. Maaw-awagan daytoy ti balikot siya. Tinurong ni nga rod iti ili ti Santa Maria no sa dinno ang mapapati ang nagtaudan daytoy asinamit, arason met no apay ang nagbalin daytoy, a one town, one product iti nasao nga ili. Sinarabo na kami iti nakasamsamit nga angot, ditoy pagaramidan ti balikot siya. Ditoy mimet ang nadanon ni Lolo Roger amang porporma kadagitoy asinamit. Iti tawen na awalupulo, kabisado nan iti proseso. Maldit iti year 1966, sir. Nung rugi ang nagturturo nga nagbalikot yan. No, mayroon nga ko, sir, awan papanak, tumulong ang kusiko sa binat. Ano iti karirigatan nga parte ti proseso dati panagarami ti balikot siya, sir? Ito narigat amin, sir. At idog a proseso iti panagaramid ti balikot siya, arason no apay masapol iti nananay nga anos. Umuna ang may padalan dagiti unas iti daytoy a makina amaw-awagan ti dadatilan. Ditoy ang maumong ti tubbog manipod kadagiti unas. Kalpasan na, mailuto iti tubbog iti dua aging gana talo nga oras. No nalapot daytoyen, maiyakar iti karamba ken ditoy ang mapamagaan. Sumarunong met ang mabenna-bennat daytoy. Masapol iti napipigsa at takyag, gaputanas ken ang maulit-ulit ang mabennat iti balikot siya aging gana a pumuraw daytoy. Dito tawen tayo nga 80 years old, sir. Mako na kadi ana pintas nga exercise dito, dito pa nag. Ay wala sa namata. Pero naglingat ta na mayatan di bagbagi. Well, sir. Ididamdamo tayo padasen ti agaramit ti balikot siya, sir. Narigatan tayo kadi manung ay wala sa na di ka tata gatalaw na panagguyudan ka no di mamutag gud gam ka wag tutukol. Ag tutukol ka ginggan to bumasin. Hangang dumakkel. Maporma ti balikot siya ang nagsinan ulit, ken kalpasan na, maibilag iti init dagitoy tapno sigurado ang mapamagaanda na laing. Duapulo ket upat laeng kitawen ni Lolo Roger idi nasursuro na iti agaramid ti balikot siya. Sipod idin, kuna na nga awan tinagbaliwan iti proseso, malaksid laeng iti makina maus-usar amang pespes kadagiti unas. Dati amano-mano daytoy a parte ti proseso ano sa dinno ang masapol iti kinapigsa tinwang. Ti damdamo idi nga dadapiran idi hangalandok, kayo. No dinapil mo ulitum tuman nga dublo nun. Adi ti kwento panangrugi na dito kapilan nga kayo. Nga may dikwan na dan sama nga ta nakakita di matang ti Jalandok. So nga Jalandok nga minsan lang isubo mo.
nagapilan. Ipanagaramid ti balikod siya ket maibilang as seasonal. Mabalin laeng ang matabas dagiti unas kalpasan ti 10 a bulan ken nagpangato manipod iti pannakaimulada. Likliklikan met dagiti agar-aramid ti balikod siya ti agaramat ti unas a natudnuan ti nabayag. Gapot ako nada a naamnaw ti tubog na dagitoy. Ti pagpintasan na ti panagaramid ti balikod siya ket awan iti masayang aparte ti unas. Ti saan na nausar nga tubog, isumet ti aramaten da iti panagaramid ti suka. Ken dagiti nagbesbesan, isumet iti ipakanda kadagiti baka. Kuna dagiti agar-aramid ti balikod siya asaan nakaskarina ang maperdi ti produktuda, basta siguradwen laeng nga agnanayon ang namaga dagitoy. Mark Magdirila, Balitang Solid North.